Tini khe tam chana nai mui. Thepung ganthia. Hello guys, all friend, good night dolok. Ang khe tabuk ko horni banta mui songna hinwi nai thepung mui sai rok mane sui rawi alok rok jotono pura ready. Tabuk sudu mane bono karai o rwui nai songnani baki ta. Hinkhe norok ani Facebook video nai tong hwnkhe like khaidi, share khaidi, comment khaidi, friend song support khaibai di. Thepung mui emne chaya ang bale balok kha do, balokma khe 4-5 mas hai rok hwnkhe thajing sari o thangwi supermarket o paidi hinmani thepung thaisa. Bwkhani mui songmani kok bwtwi kutugwi tongo, tei kisa bwtwi ranani mui mun kha mung khe mota moti, tei kisa tabuk hwnkhe mui muni kari rwkha, bwtwi khiklai tongo bono tabuk sewi gudoknani bagwi. Tabuk khe ang mui gudok tongo, gudok. Bono tei kisa kwsap khainai gudoknai, tabuk khe kwsap wngkha, bono gudok baikha ta khe bini saka o bwtwi rwsinai. Mui gudokjago, bwtwi, o gudokni bwtwi rwui gulugwi mix khai rwsinai. Gudogo bwtwi rwui mix khai rwbaikha tabuk khe. Tabuk hwnkhe gudok mui o piyaj rawi nai khiklai mix khai rwsinai.